Taktabt n umussnaw. Taggara n kullec d lmut. Atan daɣen d acu i walaɣ di ddunit-agi. Lbaṭel yeṭṭef amkan n lḥeqq, lǧur yeṭṭef amkan n ṣṣwab. Nniɣ deg wul-iw, Illu ad iḥaseb aḥeqqi akked wemcum, axaṭer mkul lḥaǧa, mkul lefɛel, ad d-yaweḍ lweqt-is. Nniɣ deg wul-iw, Illu yettjerrib imdanen i wakken ad walin iman-nsen belli d lmal kan i llan. Taggara n yimdanen akked tgara n lmal yiwet, ttmettaten merra, yiwen n nnefs i yellan deg-sen, amdan ur d-ikki ara nnig lmal, ayagi merra d abbu. Kullec yettruḥu ɣer yiwen n wemkan, kullec yekka-d seg wakal, kullec ad yuɣal s akal. Anwa i yeẓran ma tettali terwiḥt n yimdanen d asawen, neɣ tettruḥu terwiḥt n lmal ɣer ddaw wakal? Walaɣ belli ulac d acu i inefɛen amdan, siwa astumen s lecɣal-is, d wagi d nnṣib-is. Anwa ara t-id-yerren i wakken ad iwali d acu ara yeḍrun deffir-s? Lbaṭel di ddunit. Zziɣ muqleɣ, walaɣ merra lbaṭel i iḍerrun di ddunit-agi. Walaɣ wid yettwaḥeqren ttrun, yerna ulac win ara ten-iṣebbren. D wid i ten-ittqehhiren i iǧehden, ma d nutni ulac win ara ten-iṣebbren. Ama sseɛd n wid yemmuten, mačči am wid mazal ddren. Lameɛna yif-iten di sin win akken werɛad d-ilul, ur iwala ara lbaṭel i iḍerrun di ddunit-agi. Walaɣ belli leɛtab merra i yettɛettib umdan, akked zzwara i yezzwar, si tismin i yettasem ɣef lɣir-is, ayagi daɣen d abbu, am win yettabaɛen aḍu. Laẓ itett amehbul iwumi rrẓen ifassen. Axir cwiṭ n westeɛfu, wala aṭas n leɛtab mebla lmeɛna.